Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous montrer comment peindre facilement des gencives orques, des dents et des griffes. La figurine support de ce tutoriel sera une nouvelle fois Gobo le Rouge. Allez, c'est parti. Je commence par les gencives. J'ai pris l'habitude de les faire en violette pour qu'elles tranchent bien avec le vert de la peau, mais ceci n'est pas une science exacte, vous pouvez les faire de la couleur que vous voulez. La base sera faite en Xerius Purple, un violet moyen et pas trop foncé. Je passe ensuite du Druchy Purple pour ombrer les creux. Je reviens ensuite passer du Xerius Purple sur les reliefs. Puis du Genestiber Purple en réduisant la zone. Enfin, je finis avec un point d'Emperor Children sur le sommet des volumes. Pour les dents, je commence avec une base de Talarn Sand. Si vous souhaitez des dents plus claires, changez cette couleur pour du Karakstone. J'ombre ensuite cette base avec de l'Agrax Orchid. Gobo ayant une dentition laissant à désirer, je pose une goutte de Null Noil dans les deux trous. Dans ce genre de cas, laissez sécher votre figurine à l'horizontale pour forcer le pigment à sécher dans le fond des creux. Je passe ensuite du Karakstone sur les dents en laissant une partie de la couleur de base au niveau des gencives. Puis une couche du Chaptibone en réduisant encore la zone de peinture. Je continue avec du Screaming Skull sur les pointes. Enfin, je finis avec des points de Pallid Witch Flesh pour donner un peu d'éclat aux pointes des dents. Pour les griffes, la couleur de base sera de l'Ushaptibone. Cette couleur sera ombrée à l'aide d'Agrax Orchid. Avec du Mournfang Brown bien dilué, je viens renforcer la jonction au niveau de la patte. Je reviens ensuite avec mon Ushaptibone en laissant un peu de couleur de base visible. J'applique ensuite du Screaming Skull sur les extrémités des griffes. Pour finir, je pose une nouvelle fois un point de Pallid Witch Flesh sur toutes les extrémités. Et voilà, vous savez maintenant peindre des dents et des griffes. Sachez cependant que ces deux recettes s'interchangent sans aucun problème.
Sachez aussi que l'Agrexor Shade peut être remplacé par du Séraphin Sépia ou même du Reikland Flesh Shade. Ceci vous donnera d'autres styles et d'autres rendus tout aussi intéressants. Mais nous verrons cela très bientôt dans l'épisode qui traitera de la peinture des eaux. Je vous souhaite une bonne peinture et vous dis à bientôt.